Dennis, good morning and please come in. Talimed, iti korputi pulisya, ti Alpha driver, kalpasan, ti disgrasya, anak katayan, iti masyalaki, anong iturong, iti tricycle na, iti Paay Batag, Ilocos Norte. Narigbig, ti biktima ni Rodolfo Manuel, ng altong din naman pulog ita Maysa, nga barangay Graydela, aga iti Pimusay, aga po iti palakit parna, iti truck, kainturong, iti agnagan, nga Joel Cagente iti driver nagnagan iti Jason Sarano ti pickup truck nga kinasorno iti biktima ket ni Joel Cagente nga taga barangay Baay Batak. Iti investigation ti PNP ti pick-up ken ti tricycle iti agpadpada nga agpamera nga direksyon iti lugar idin tanag datoy pick-up ko sa Sarunwen ti tricycle ti kanay ti panag-giveaway datoy panaglasat iti masabet na nga truck datoy pick-up iti nagsignal nga aga kurba iti lugar nga nagsarden ngem nag-overtake iti tricycle nga sumeten iti panakidinong parna iti truck ket nagbalin nga head-on collision iti napasama. Napakarawan ti ulo ti biktima isud na kay deklara na dead on the spot babaen ti RHU iti Batag Ilocos Norte. Una ti PNP ti biktima ket nakainom ta segunda asawa ti biktima nakainom ti biktima idin kay ipalpawil dang rumar kuma ngem sanda na gawidan anda na pawi iti panagruwar iti biktima iti kwan ng dalayan kaya naman nga napasalok disgrasya ti Paay nga naka-involvan dahil nagakamat at biktima. Una ni Chief of Police, Lieutenant Colonel Gayuchan, at dan din siya nga saritaan sa sumbar nga partido, ket may dulimpay ti bangkay sakbay na agsarita iti korpo ti pulisya for possible settlement iti reto nga kaso. Iti sabali pa nga bangir na dungpar ti may nga bakit nga kuros iti kalsada iti barangay 29 iti siyudad iti lawag nadigbig dati nagmaneho iti motorsiklo nga ni Prince Lamog Agnir na agtawid sa pulo kita Maysa na barangay San Matthew Tilawag City idinto nga ti biktima ket Senaida Afan Carino nga agtawid di 75 nga taga barangay 29 iti Lawag City. Iti investigasyon ti bakit ti cross kuma ti kalsada nga sumeten iti panawdong par dati nakatartray nga motorsiklo. Gabot ibig sa impact ti disgrasya agpadpada nga naipurunak ti biktima kasameten nagmaneho iti motorsiklo nga ni Prince Lamog. Gabot ito initry iti interay ti paramedics ti DPS ti hospital datoy bakit idinto nga ti Maysa iti taray iti Maysa nga hospital iti barangay 28 iti Lawag City. Naamuan nga tinagmaneho ti motorsiklo nga ni Prince Lamog ket awalan ti driver's license iti agduma mekan iti citation ticket kalpasan iti disgrasya. Nagbalag mo rin ti PNP kaya ti motorista yung masapol ti panagananad iti panagmaneho tato maliklikan iti panakadisgrasya ng runa kanagdi panuman at sarunod iti bigla traffic accident mapas pasama. Iti agdama Idol John ket so far awmat pa iti namontor iti PNP na pangta kaniti kang kandidato iti probinsya kahit nangasawen tuloy-tuloy iti inda pa nagmonitor kung kasamitin pa rin paad seguridad kaya iti kandidato na marunong kagdadan ni pagturungan kaya iti dandarin panangrugi iti campaign period iti bukod tayong lugar. Una ti Provincial Director ni Police Colonel Frederick Ovar iti agdamakit may bilang peaceful iti Ilocos North Lupay at iti areas of concern na monitor yung patyen na ababaen iti aktual tulad ta na hindi pa nag-isasarita ka iti adaan iti gagam nagkandidato ket baliklikan iti Nabara
Rinopak, kuno ti isang nasyad na pasamak kay kandidato sa history iti Ilocos Norte kit mamanulain iti amos ka na pasamak amalsid lain na pasamak iti Tingras Ilocos Norte na nakambusan iti Apo Mayor Sagid bahit iti na pa nagturong iti paset na iti barangay Gabot Tingras Ilocos Norte ano nga tatawin iti napalabas kam Cebu iti ang pwede sonot na kalati napasamak na pangta kalati kandidato no eleksyon iti pagsaritaan. Damag pala man pati korpo ti pulisya Idol Dennis Gabriel Alipio tatak Aramen. Idol Dennis? Yes, Idol Juan. Anat may pila no kang kaso ka ti driver ti Elf itangay Batak City. Well, kasi nakamat ko kit possible settlement dati ang pagtinagandahin ko na ti hepe, ti PNP, ko na dati asawa ti biktima kit sa plus na dalaing paidulin dati bangkay asa na makapag-sarita idol na Joan. Dinagpros pa iti kaso kit homicide, reckless imprudence resulting to homicide iti mapasama, kim ko na ti hepe, possible settlement iti pagtinagandahin tumatlaing ay ito yung insidente gabon at the initial talks between the family victim and the driver iti elf truck idol Joan. When may pagorop nga dito sa tricycle driver ti Akin Baso lan nga naripara dati sumungad nga kasabat na idol well bale nag-slow down na rin sa sarnon nag-overtake meten jemeten na bulaga kada ito'y masungag ng health truck na sunitin na panakitin ng par idol John. Kada ito'y met pasamak dito Lawag City, senior citizen sa dito may isang biktima. Pagturungan na kuma dito, Idol Dennis. Ang cross iti kalsada, Idol na Joan. Ang cross lang iti kalsada. Kahit sumatang iti panakadong par dati napataray na rider iti motosiklo na walang ti driver's license. Adan sa pasamak nga tatakaw ano pa nagsipdot ti alahas ita ngay iliti sarat saan mo nga na-monitor di jay? Well, dati duwabak nga bakit nga natiliw idol Joan panagpidot lang dati pitaka dati taganas dati duwa nga pikpa may pagarop nga pickpockets iti inisarata dati duwa nga babae kita na turungdan iti korpo ti pulisya para pelang kada iti panaka-investigar na iti naramid kada ito idol Joan kita talagang ito ken kastameten na apot iti kamkaming iti PNP babaen iti panag-report iti victim iti korpo ti pulisya sa daga puna nga dagito ket na-apprehenda iti korpo ti pulisya dati ket may nga baket idol Joan dati may sa akin natangan matin at kadwa na pay nga natili na-apprehend nga po ito may pangarop nga panagtakaw da iti pitaka iti Ili Asarat Ilocos Norte. Okay. So iti agdama tago na yun kumpiyansa iti PNP nga dagitay kandidato iti probinsya ket nagmutlaen nga natal ako taong pa dagiti na barata na sinyales kadagiti dagiti kasupangil iti politika ng naglawan tayo na dagiti kandidato ket at ang dagiti naglayon iti police security na uno security na kaya tinang panapasyar kadagiti ang duma activities ngayon na pagturturungan idol John. Tamang pala manipod ti PNP Idol Dennis Gabriel Alipio tatak Aramen. IFM News. IFM News. IFM News. Police report.